Pobre man la ako, pobre man la kami, waray binibisti, waray ginkakaon, oras hinkagutom, sura namang litson, kay diri ara magsurahin hipon. Ako nag-eskwela, grade 6 ang elementarya, ang akong lamastir, basics ug algebra, ang akong ambisyon, kuligongan pangupya, nagmamantiner, grado tagbenta. Oras ng pag-resis, akuin masulugon, mga kaklase ko, kaon hirabalon, kapiliugan la ako, kay di man ako rito, nagmamantiner, balon nga hamburger. Oras ang kabuwas, kadi madiskanso, mga kaklase ko, sakay motorsiklo, papilugan na ako, kay di man ako rito, nagmamantiner, service na helicopter. Orasan panigarilyo, akuin masulubon, mga kaklase ko, tos-tos hira sampyon, papiliugan la ako, kay di man ako rito, nagmamantiner, pilip ngan Marlboro. Orasan pamasyada, gabi kong bulanon, mga kabarkada, bundong hirauya, papilugan la ako, kay di man ako gwapo, nagmamantiner. Uyab nga tagpito.